И наши студенты, преподаватели и граждане Казахстана от всей души хотим поздравить вас с Днем Независимости, пожелать вам от всей души благополучия и дальнейшего процветания нашей страны. И в честь праздника от кафедры челюстно-лицевой и пластической хирургии мы хотим вам показать нашу кафедру. Сіздерді жақпет және пластикалық хирургия кафедрасының атынан 16 желтоқсан тәуелсіздік күнімен құттықтаймыз. Бүгінгі іс-шараның мақсаты жастар арасындағы патриоттық сезімді ояту, елдің сүйіспеншілікке шақыру болып табылады. Қазақстанымыз әрқашанда гүлденіп жайнай берсін. Ура! Ура!